Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün size bitki çayını hazırlayacağım. Bu sonbaharlarda böyle astıma, gribe, bronşite çok iyi geliyor. Benim de bir tane arkadaşım sağ olsun bana önerdi canlarım. Şimdi tarifimize geçeceğiz ve çok iyi geliyor inanın. Evet canlarım. Şöyle bu nar çiçeği. Aktarlarda bulabilirsiniz rahatlıkla. Nar çiçeğinden bir tutam şöyle. Nar çiçeğinin böyle ekşimsi de bir tadı var. Bu da hatmi çiçeği. Ondan da bir tutam. Dediğim gibi siz isteğe göre az veya çok hazırlayabilirsiniz. Size kalmış canlarım. Şimdi üzerine su ekleyeceğiz canlarım. Evet canlarım, bildiğiniz klasik su bardağından 2 su bardağı ekliyoruz. Yetiyor canlarım. Kaynatılmış su olsun canlarım. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı ve ufak da olsa bir tane emoji atmayı unutmayın canlarım. Bana destek olmak istiyorsanız inşallah canlarım. Şimdi kaynatmaya bırakalım canlarım. Böyle 2 kere fokurdasın. 3 dakika kaynatmaya bırakın. 3 dakikadan sonra altını kapatıyoruz. 5 dakika dinlensin. Ondan sonra servise hazırdır canlarım. Evet canlarım, şimdi bardağımıza dolduruyoruz. Bakar mısınız şu renginin güzelliğine? Kokusu da güzel canlarım. Böyle mayhoş bir tadı var. Evet canlarım, şimdi içerisine bir tatlı kaşığı bal. Biliyorsunuz bal boğaz ağrılarına da çok iyi geliyor. Boğaz yaralarına. Evet. Şöyle oğlum bronşitti ve sürekli antibiyotik kullanıyordu ve ben bu tarifi yapmaya başladıktan bir hafta sonra çok iyi geldi ona. İnşallah sizlere de şifa olur canlarım.